Nyob zoo ib tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws. Koj puas paub hais tias hauv Saint Paul Public Schools peb muaj ob lub tsev kawm ntawv qhia Hmoob thiab Akiv ua ob hom lus? Peb cov me nyuam kawm nyeem ntawv sau ntawv ua leb thiab keeb kwm siv ob hom lus raws li cov standards hauv lub xeev Minnesota. Lus Hmoob muaj nuj nqis heev, peb ntseeg tau tias yim paub ob hom lus yim zoo xwb. Kev kawm ob hom lus yog ib yam uas yuav pab cov tub ntxhais ua ib tug neeg txawj ntse, txawj xav thiab txawj coj rau yam pem suab. Lub hom phiaj ntawm peb lub program ob hom lus tsis yog kom cov me nyuam txawj nyeem sau, to taub thiab hais tau lus Hmoob thiab lus Akiv xwb, tiam sis kom lawv paub lawv tus kheej thiab paub tias lawv muaj peev xwm mus raws lawv txoj kev npau suav. Lwm xyoo thaum pib xyoo kawm tshiab 2022 rau 23, peb yuav muab ob lub program kawm lus Hmoob, Hmong Dual Language, tom Jackson thiab Phalen los koom ua ke kom muaj zog tshaj no tuaj. Tag nrho cov xib fwb yuav tau los koom tes koom siab los txhawb cov tub ntxhais txoj kev kawm ob hom lus. Qhov program kawm lus Hmoob thiab lus Akiv, Hmong Dual Language no yuav nyaib mus rau tom Phalen Lake. Thov caw nej tuaj xyuas lub tsev kawm ntawv Phalen Lake Hmong Studies saib peb lub program Hmong Dual Language zoo li cas.